Bore da, croeso I chi, braf iawn cael bod hefo'n gilydd yma bore yma, bod y tywydd yn ddigon tila tu allan yn gweddi ni bore yma, ydy fi'n ei gynesrwydd yn plith ni. Yn croeso arbennig I Arawn, diolch I ti Arawn ar ddiwedd wythnos brysur yn dod I agor y gair I ni. Rhai cawddiadau cyn I ni gychwyn, fel dwi newydd gyfeirio, Arawn fydd yn pregethu bore yma. Cofiwch am Rhodri sydd yn ôl yn Broaled yn pregethu bore yma. Mae'r teulu gyd wedi cael mynd yn ôl am drip i'w hen cnefin hefyd. A Dafydd Job hefyd yn pregethu yn Llandegfan, felly cofiwch nhw. Wedyn, nes ymlaen heddiw yma, mae gennym ni astudiaeth am 6 yn y ganolfan. I rheini sydd ddim yn licio pêl-droed nag yn licio Lloegr. Felly 6:00 mae hwnnw. Ac wedyn, nos Ferchar, cyfarfod gweddi yn y ganolfan, ond mi fydd Heledd Job yn ymuno hefo ni drost Zoom I rannu chydig am y gwaith. Ac os dwi'n dall, mae Heledd yn dod yn ôl ar wyliau wythnos nesaf, felly gan I gyfla i'w gweld I dros Zoom wythnos yma, ond wedyn fydd I nôl yn plith ni gobeithio wythnos nesaf. Ac wedyn, dim clybiau plant ac ieuenctid nos Wener yma, ond bore Sadwrn nesaf mae yna gwrdd merched yn tŷ nes Tegifor, dwi'n meddwl. Felly dyna ni o ran y coeddiadau. Dach chi hefyd I cael nhw mewn e-bost hefyd. Dwi wedi cael ffleir gan Steff yn hysbysebu y gynhadledd yn Aberystwyth diwedd mis Awst. Mae'r gwybodaeth I gyd yn y fflair a mae'n swp o'n nhw tu allan i'r drws, felly plis cymerwch un o hein. Dwi'n meddwl, dyna ni o ran coeddiadau. Mi fydd y plant cynradd yn mynd allan i'r ysgol Sul yn ystod y gwasanaeth hefyd. Felly, cyn I ni ganu yn emyn gyntaf, byddem ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni yn cael dod I gliw yr Efengil bore yma. Beth bynnag fy'n hanes ni'n ystod yr wythnos diwetha, beth bynnag bydd llenwi'n amser ni a'n meddyliau ni. Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd I dyn yn helpu ni roed y pethau yma o'r neilltu, pryn maen nhw'n bethau da ni wedi fwynhau neu'n bethau sydd wedi pwyso arno ni. Arglwydd, da ni'n gofyn bore yma, Arglwydd, y fydda ni yn gallu gwrando, Arglwydd, y fydda ni'n agorad I chdi yn cynnesu ni, yn cynhyrfu ni, Arglwydd. Da ni'n gofyn y fyddi di yn cyfarfod ni bore yma. Da ni'n cyflwyno Arawn I chdi, Arglwydd, yn gofyn y fyddi di yn siarad trwy ddo Arglwydd, y fyddi di yn rhoi rhwyddineb I ddo Arglwydd. Ac y fyddi di yn helpu ni, Arglwydd. Helpu ni I fod yn gwrando ac yn mynd I mewn I wythnos newydd yn cymhwyso y gair hefyd. Felly, diolch I ti, Arglwydd. Diolch bod ni yn gallu dod mewn rhyddid, a da ni'n cofio hefyd, Arglwydd, yn brodyr anchwiorydd ni, sydd ddim yn ei chael I mor hawdd a ni, Arglwydd. Bydd hefo nhw wrth I nhw fod yn cyfarfod hefyd, a bydd hefo Rhodri, Dafydd ac eraill, Arglwydd, sydd yn pregethu'r Efengil yn ffyddlon mewn gwahanol rannau o Gymru bore yma. Felly, da ni'n cyflwyno'n hunan, da ni'n cyflwyno yn sefyllfa ni'n ehangach hefyd, Arglwydd, I dy ddilod di, yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'r emyn gyntaf ar fi'n dod I fyny ar y sgrin rwan, lle distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig braw. Diolch yn fawr. Mewn
Plant eisiau dod i fyny? Chi'n iawn? Helo. Wel, enw fi ydy Arawn. Okay? Mae hwnna'n enw unigryw iawn. A pam ydych chi'n cael enw fel la, ydych chi weithiau'n meddwl bod chi'n special. Achos os na ddim Arawn arall i gael yn unlla. Iawn? Ac ges i'n magu mewn teulu Cristnogol. Tebyg iawn i chi, o'n i'n dod i capel. Gyda hynny'n golygu bod fi'n gorfod mynd i capel yn y bora, yn y nos, a weithiau yn y pnawn. Iawn? 2 gwaith y sul weithiau. Ond, doedd genna i ddim agwedd, do'n i ddim yn peidio licio capel. O'n i'n licio capel. Ac oedd hynny'n golygu wedyn bod fi, a mae mam yma, o'n i wedyn yn trio plesio mam a dad. Ac o'n i'n rhoi'r argraff iddyn nhw, ac o'n i'n dangos iddyn nhw bod fi'n hogyn da. O'n i'n trio dangos dwi'n berffaith, dwi'n special. Ac wedyn, be oedd hynny? O'n i wedyn eisiau mynd i cor weithiau. Oedd ymarferion cor, yn digwydd nos sul. A weithiau, o'n i'n licio chwarae rygbi. Ac oedd chwarae rygbi yn digwydd bora di sul. A dwi ddim eisiau gwneud i'r rhieni yma, banic iowan, ond yn tu ni, oedd na negotiation yn digwydd. O'n i'n gofyn i mam, gai chwarae rygbi ar ddi sul? Ac oedd mam yn dweud, wel, pryd mae kick-off? Kick-off ddim tan 11:45. Gei di chwarae second half, felly. So o'n i'n gorfod mynd i capel, a wedyn o'n i'n cael mynd syth i chwarae second half, a wedyn o'n i'n cael man of the match. Ar ôl chwarae, dim ond un. Dyna ma wir. Os o'n i'n canu'n y cor, o'n i'n dweud, mam, mae marfer cor nos ferchar. Ac oedd mam a dad yn dweud, wel, mae dad yn pregethu'r un bregath yn bora, a mae o'n y nos. So gei di mynd i wrando'r dad yn bora, ac os ti'n gwrando, ac os ydy dy galon di, bod chdi isio bod yn y capel, bod chdi ddim yn gwrthryfela yn erbyn mynd i capel, gei di fynd i marfer cor. So sori rhieni, dyna sydd oedd yn gweithio. Ac oedd hynna wedyn yn golygu, a be o'n i'n neud weithiau, o'n i'n darllen, neu o'n i'n smalio darllen fy Meibl, pan o'n i oed chi. Achos o'n eisiau mam a dad weld, mae Arawn yn hogyn da, mae Arawn yn darllen i Feibl. So o'n i'n gadael Beibl fi'n gorad, wrth ochr y gwely, yn Rhufeiniaid neu Actau, achos Actau'n dechrau fo A, a mae enw fi'n dechrau fo A, so o'n i'n dweud Actau, a Rhufeiniaid, achos bod fi'n Arawn Glyn, o'n i'n meddwl, am Rhufeiniaid. So o'n i'n rhoi'r argraff i mam a dad yn mynd, mae Arawn yn hogyn da. Ond tu mewn, o'n i'n gallu pwdi. Ynddo'n mam? O'n i'n pwdi. Os o'na rhywbeth yn digwydd i fi, os i'n teimlo bod fi'n cael cam, o'n i'n pwdi. Ac oedd yng nghalon i ddim yn iawn efo Duw. Be dwi eisiau chi feddwl wan, fel ydych chi'n tyfu fyny, yn cael y fraint o gael eich magu mewn teuluoedd Cristnogol, dwi eisiau chi feddwl, mae Duw, wedi dod i achub chi, wedi dod i achub pawb, wedi dod i danfon Iesu Grist i'r byd, mwyn marw am ein pechoda ni. A weithiau, da ni'n gallu edrych ar y tu allan bod ni'n iawn, ond tu mewn, eich bod ni'n gallu bod yn pwdlins. So, am flynyddoedd wedyn, nes i dyfu fyny o fewn y cyd-destun yna, yn y teulu Cristnogol, yn meddwl bod fi'n iawn. Ond o'n i angen dod i sylweddoli, pan o'n i chydig bach hyn na chi, bod fi hefyd yn pwdu yn ynghalon, a bod fi ddim wedi sylweddoli pa mor werthfawr a pa mor bwysig ydy Iesu Grist, a'r gwahaniaeth mae ymddiried a trystio yn Iesu Grist yn gael go iawn. Gawn ni weddio, ia? Gawn ni weddio? O Dduw ein Tad, da ni'n diolch bod ti yn Dduw sydd yn caru ni. Diolch bod ti wedi rhoi mam a dad sydd yn ofalus ohona ni. Ac da ni'n gweddio, Dduw, bydde ti'n helpu ni i sylweddoli pwy ydy Iesu Grist. Sylweddoli bod o wedi dod i'r byd i farw dros ein pechoda ni. Ac eich bod ni ddim yn ymwybodol o hynny, bod ni'n dallt be mae hynna'n feddwl eto, ond helpa ni o Dduw i aros yn fodlon, yn hapus, yn dod i'r capel, yn clywed am dy ffordd di, dy wyllus di, ac am Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn.
Diolch chi fynd. Diolch chi fynd, ydych chi'n gorau aros. Canu, ia? O'n i gael ein ail emyn, os gwelwch o dda. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder fy enaid rhed yn union atoef. O'n i ganu. Mae'r darlleniad gennau yn un byr, un adnod gennau, ond fyddwn ni nes ymlaen yn mynd yn ôl i'r un benod. Jeremia 29, adnod 13. Fem ceisiwch am cael pan chwiliwch a holl galon. Mae hi'n frawddeg syml, ond yn hynod effeithiol. Achos ar yr olwg gyntaf, mae'n edrych fel gwahoddiad. Ynddi, gwahoddiad, fem ceisiwch am cael pan chwiliwch a holl galon. Ond os ydyn ni'n edrych ar y cyd-destun, a mi fyddwn ni'n gwneud hynny yn y munud, da ni'n gweld bod o'n rybydd. Mae'n rybydd i'r rheini sydd wedi cael dro ar ôl tro yr alwad, y gwahoddiad yna, dewch, ond mae hefyd yn rybydd i'r rheini sydd am yn hir ddim wedi ymateb neu wedi bod yn deud, do, dwi wedi ymateb, ond pan yn chwilio a holl galon. Mae Jeremia yn broffwyd sydd wrthi yn ddyfal yn rhybuddio ac yn galw Jiwda yn ôl. Maen nhw yn y geithglyd, maen nhw yn Babylon, am i gwahanol droseddau, am i gwahanol ffordd maen nhw wedi byw yn groes i ewyllus Duw, a maen nhw felly yn Babylon. A mae Jeremia yn amhyblogaeth oherwydd y neges mae o'n bregethu. So chi'n gallu deud bod o'n ffitio y dywediad don't shoot the messenger, achos oedd o ddim yn boblogaeth gan i bobl ei hun. Da chi wedi clywed y dywediad Saesneg, oh, you are like an old Jeremiah. Da chi wedi clywed o? Newch chi glywed pobl yn ei ddeud o weithiau pan da chi'n hefru a mynd ymlaen ac yn deud rhyw newyddion drwg. Ond dwi'n meddwl yn y cylch Cristnogol, gewch chi bobl yn deud, be like Jeremiah. Byddwch yn gryf, byddwch yn ddoeth, neu byddwch yn barod i sefyll mewn oes lle mae pobl yn gwneud pethau yn groes i ewyllus Duw. So, da ni'n dehongli bydd fel Jeremia, fel bod o ryw fath o arwr, fel Cristnogion, ond gyd i'r byd eich yn edrych ar ei gymeriad ac yn dweud, oh, don't be like a Jeremiah. Ac oedd o'n gymeriad fel na. Jeremia yn broffwyd
gonest cywir yn ôl Duw, ond oedd gynno fo neges ddigalon i'r genedl, dŵm a'n glwm. Mae'n cael ei gyfeirio at gymeriad tebyg iawn i Iesu Grist yn yr Hen Testament, yn agosa bron at gymeriad Iesu Grist. Ond os ydych chi'n sbio ar ei fywyd o, yn ei oes, yn ei amser, doedd o ddim wedi gadael llawer o ddylanwad gweledol llwyddiannus, fel mae'r byd yn mesur be di llwyddiant. Doedd o ddim wedi llwyddo i ddod â torf neu cenedl gyfan yn ôl at Dduw. Oedd o wedi jyst bod yn driw a wedi bod yn ffyddlon ac yn cyhoeddi be oedd ei genad o i'w bobl. Ond mae broffwydolaethau fo wedi aros ac wedi dod yn wir. Cafwyd cyfrif clir iawn o beth oedd gwaith a phwrpas y Meseia ganddo. Oedd o'n dweud ac oedd o'n rhagrybuddio ac yn cyhoeddi o flaen ei amser beth mae cyfraith newydd Duw yn mynd i olygu. Be di'r cyfamod newydd. Oedd o'n glir iawn yn hynny. Yn Saesneg, mae'r adnod Jeremia 29:13 yn swnio fel hyn. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Felly mae'n wahoddiad ac mae o'n rybydd os da ni'n deall y cyd-destun. Ac felly mae hanes a stori enaid bob un ohonoch chi a fi yn stori ni o sut da ni'n dod i adnabod Duw bob amser yn rhyfeddol. Ac weithiau, da ni'n cymharu dydan, da ni'n gofyn os ydyn ni'n clywed y dystoliaeth di. O, mae dy dystoliaeth di yn well na'n fi. Neu mae yna fwy o beth exciting di digwydd i chdi. A da ni'n cymharu fel na. Ond yng ngolwg Duw, ac yn ein golwg ni, mi ddyla ni gael golwg ar ein stori ni ac ar ein tystiolaeth ni a gweld o fel mae Duw yn gweld o. Sef bod ni wedi dod o fod yn farw i fod yn fyw. O fod yn ddiarth i Dduw, i fod yn adnabod Duw. Ac felly mae yna sbarc yna, mae yna fywyd newydd yn bob un ohono ni. Ac ella bod ni'n dod o gefndiroedd gwahanol iawn o ran magwraeth. A nes i drio i neithu do efo'r plant gyna, mae'n stori fi'n debyg i'w stori nhw. O ran ges i'n magu mewn eglwys y Fengelaidd, o'n i'n mynd i'r gwersylloedd, o'n i'n meddwl, a mae hwn yn ohono fi fy hun, o'n i'n meddwl bod fi'n special. Bod ni'n grew bach wedi'n dewis i fod yn wahanol. Ond da ni jyst dan ras. Da ni jyst wedi'n cael ein breintio. Ac felly ein dyhead ni, bod pobl eraill yn cael yr un braint a da ni wedi cael. A gobeithio fyddai'n siarad am hynny fwy nes ymlaen hefyd. Ond jyst cael ni nôl i sbio ar ni'n hunain o'n am eiliad. Da ni gyd yn dod o sefyllfaoedd hollol wahanol. A byddai'n hynod diddorol, hyd yn oed o fewn be da ni'n meddwl, lle da ni'n gyffredin, bod yna gymaint o wahaniaethau yn ein straeon ni. Mae rhai ohonoch chi o bosib wedi dod o gefndir di-grefydd, ddim wedi cael eich magu mewn teulu Cristnogol. Ac felly lle bod chi'n gweld fwy o ryfeddod yn eich troedigaeth, achos ydych chi'n ymwybodol o pa mor bell ydych chi wedi dod. Bod Duw wedi'ch cymryd chi o sefyllfa lle oedd o'i weld yn anobeithiol bys chi byth yn clywed am yr Efengyl, a bod o wedi dod â chi i fan lle ydych chi'n rhyfeddu. A bod chi'n gallu gweld, do, mae yna symud wedi digwydd yn fenaid. Mi oeddwn ni'n farw, a fanna fyswn ni wedi aros, heblaw bod Duw wedi dod a torri mewn i hynny a gwneud gwahaniaeth. Felly bod yna rhai na chi wedi cael eich magu yn gymharol grefyddol, yn cael eich llusgo i'r capel bob Pasg a pob Nadolig, a bod chi'n ista na ar seti calad, a ydych chi'n meddwl, dwi'n gorfod wneud hyn tam bod fi'n rhyw 14-15, a wedyn gael ei wneud yn wahanol. Neu eich bod chi wedi cael eich llusgo, a wedi cael eich derbyn, a bod chi'n gwybod beth mae hynna'n feddwl. Felly mae dyna di'ch stori chi. Beth bynnag sy'n uno, neu beth bynnag di'ch profiadau chi, beth sy'n uno ni ydy bod Duw yn ei ras wedi agor llygaid eich enaid chi i ddangos i chi y cyflwr pechadurus, y peth sydd yn ein gwahanu ni wrth Dduw, a'n hangen ni felly am Iesu Grist. Heb o hynny wedi digwydd i ni, da ni'n parhau i chwilio. A gallwn ni fod am flynyddoedd yn chwilio yn y llefydd iawn, wrth gwrs, mewn capel, yng nghwmni Cristnogion eraill, yn ffrindiau goraf o Cristion, ond chwilio a'n holl galon sydd yn bwysig. Yda ni wedi dod i sylweddoli bod Duw wedi rhoi cymaint i ni, wedi rhoi y cyfan i ni, ac felly mae'n gofyn ohono ni
bod ni'n ymddiried ac yn ei geisio fo a'n holl galon. Achos mae Duw yn dweud, fe ymceisiwch am cael. Dyna di ewyllus Duw, ydy bod ni'n cael Duw. Pan dyn ni'n chwilio efo'n holl galon. Gawn ni ganu? Ie, mae'n un neu un arall dys. A wedyn o'n ni fwrw iddi wedyn. Oth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pe chadur i'w fe enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw o'n iscaf. Ac eich mai dyma'n sicr oedd fy mhrofiad i. Pe chadur i'w fe enw, ni feddaf enw gwell. Bod fi'n meddwl bod fi'n special, bod fi'n meddwl bod fi'n unigryw, a bod na ddim arawn arall yn y byd. Mae yna lot o rei wan, dwi'n dechrau sylwi, dwi wedi dechrau dysgu, a dwi'n sylwi bod yna rei gwmpas lle. Dwi'n gwybod cweit sut dwi'n teimlo am hynna, dwi'n gwir. Ond trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf, achos eich bod chi yn fach neu yn hun wedi gweddio dro ar ôl tro. Eich mae dyna ddech profiad chi, bod chi'n gweddio a bod chi ddim yn meddwl, o di Duw, ddim di ateb y weddi yna. Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw o'n iscaf. Dyna di statws y Cristion, bod o'n ymwybodol, os nad da ni'n cael trigaredd, marw fydda ni'n camwedda. Dyna'n stad ni, dyna'n default position ni. Gawn ni ganu. Gadewch i ni weddio. O ddiwein tad, da ni'n troi at y ti y bore yma'n diolch am y fraint gael dod. Dod o dy flaen di ger bron gorsedd gras ac adlewyrchu ar yr hyn wyt ti wedi wneud yn ein bywydau ni hyd yma. Ac o ddiw, da ni'n gofyn ysgweli di bod yn dda byddai ti'n rhoi ysbryd yna ni sydd yn gwirio beth ydy'n cyflwr ni ger dyfron di y bore yma. O ddiw, mae o'n dda bod ni efo ysbryd iach yn hynny o beth. Bod ni'n cwestiynu, bod ni'n gweld dameg yr heiwr ac yn gofyn, ydy ni yn y draen? Ydy ni ni'n dir caled ar hyn o bryd? Ydy'r brain yn gallu dwyn yr hyn da ni'n glywed o'n clistiau o fewn dim? Ac o ddiw, ydy ni mewn lle da? Ydy ni mewn lle da ni'n barod i gymryd dy air di ac i'w drysori ac i'w gadw yn ein calon. O ddiw, da ni'n gweddio am y pethau yna sydd yn dwyn i'n sylw ni. Da ni'n gweddio, Dduw, bydden nhw yn mynd yn llai.
Ac o Dduw y bydd yn sylw ni yn yr amser yma, ger dyfrondi y bore yma, yn llwyr arno ti. O Dduw, da ni yn dod o wahanol sefyllfaoedd, ti'n gwybod beth yw'r hyn sydd ar ein calon ni, ti'n gwybod beth yw'r pethau sydd yn dwyn i'n sylw ni, ti'n gwybod beth yw'r pethau sydd yn feichus i ni. Ti'n gwybod am y gofalon yna, da ni yn gyfrifol amdanyn nhw. O Dduw, da ni'n chwarae'r rheini lawr, da ni jyst yn gofyn o Dduw am y nerth i wneud hynny yn gen ti. O Dduw, ti'n gwybod beth yw'r pethau sydd yn straen, ac o Dduw, da ni'n misio nhw fod yn ddynol anodd i ni. O Dduw, da ni eisiau gwneud y pethau yna i gyd yn nerth Iesu Grist. Ac o Dduw, da ni felly'n gofyn am dy nerth di i fynd rhagddi drwy'r pethau da ni'n gyfrifol amdanyn nhw, trwy'r pethau sydd o'n blaen i bob dydd, a gwneud hynny yn nerth yr arglwydd Iesu Grist ac yn nerth yr Ysbryd Glân. O Dduw, da ni yn diolch am yr pethau sydd yn dwyn llawenydd i ni. Da ni'n diolch am y ffaith bod ni mewn eglwys, lle da ni'n cael clywed yr Efengil. Da ni'n diolch o Dduw bod yna gynulleidfa yma, bod yna bobl yma sydd yn ein cysuro ni, sydd yn gofalu amdano ni, sydd yn ein caru ni. Ac o Dduw, da ni'n gweddio am y plant, da ni'n gweddio y bydden nhw bore yma'n cael amser o fendith, lle maen nhw'n cael clywed amdano ti, a bod nhw'n cael eu gwarchod, ac o Dduw y bydde ti yn dwyn ffrwyth yn fanna unwaith eto, fel ti wedi gwneud o'r blaen. O Dduw, mae'n calonau ni yn torri am y byd. O Dduw, da ni isio bod y byd yma yn saff. Da ni isio bod heddwch yn teyrnasu. Yng nghalonau dyn a merched ar draws ein gwlad, ond o Dduw, da ni'n gweddio y byd yn ymdebygu yn debycach i'r ddelfryd ac y nefoedd sydd o'n blaen ni. O Dduw, da ni'n gweddio y bydde ti yn bendithio ni os gweli di bod yn dda. O Dduw, da ni'n gweddio am ein gallu ni i ddweud wrth eraill am Iesu Grist. Da ni'n bobl swyl. Da ni'n bobl sydd yn cadw y goleuni yn ein calon ac weithiau ddim yn barod i ddweud, achos bod ni ofyn canlyniadau hynny. O Dduw, da ni eisiau bod yr Efengil yn newid bywydau pobl. Ac felly rho'r gallu i ni, rho ni'n bresennol y mywydau pobl sydd eto ddim yn adnabod Iesu Grist. A rho'r cyfle i ni ddweud beth da ni'n gredu. Dweud am Iesu Grist, dweud am y gwahaniaeth mae o'n gael i bob un ohono ni. O Dduw, da ni'n gweddio am y cyfleoedd prin hynny, a da ni'n gofyn o Dduw am fwy. O Dduw, da ni'n gweddio am yr rheini sydd yn pregethu ar draws ein gwlad y bore yma. Dafydd a Rhodri o'r eglwys yma, ac eraill, da ni'n hi adnabod ar draws Cymru ac ar draws y byd. O Dduw, da ni'n gweddio y bydden nhw'n cyhoeddi yn glir am Iesu Grist, am beth mae adnabod Iesu Grist yn ei olygu. Ac o Dduw, da ni'n gweddio, nid bod yna jyst cyhoeddi, ond bod yna ymateb positif a ffafriol i'r neges arbennig yna ti di rhoi i'r byd. O Dduw, da ni'n gweddio am y rheini sydd y bore yma, methu bod yn bresennol yma, am wahanol resymau. O Dduw, da ni'n gweddio bod y ti'n ei bendithio hwythau hefyd. O Dduw, da ni'n gweddio am y rheini sydd yn sal, sydd yn mynd drwy gyfnod anodd, bod yn brofedigaeth neu iechyd. O Dduw, da ni'n gofyn y bydde ti'n ei gwarchod nhw yn anwyl y bore yma. Y bydde ti'n ei cysuro nhw, bydde ti'n dwyn nhw'n agos yn y gair, rhoi rhyw emyn ar eu calonau nhw, o Dduw. O Dduw, da ni'n gweddio y bydde nhw hefyd yn dod o dan y gair y bore yma, ac y bydde nhw hwythau'n cael ei bendithio yn fawr gen ti. O Dduw, am yr rheini sydd yn profedigaeth, da ni'n gweddio y bydde ti'n ei cysuro nhw. Y bydde nhw yn cofio'r atgofion hyfryd yna am y person yna, am y bobl hynny. Ond o Dduw, da ni'n gofyn y bydde ti yn eu cysuro nhw, fel ti'n gallu gwneud. Oherwydd ti'n gwybod beth ydy o i golli dy fab ar y groes hefyd. Ac o Dduw, ti'n gallu cydymdeimlo, ti'n gallu uniaethu a'n teimladau ac ein emosiynau. Ac o Dduw, da ni'n gofyn y bydde ti'n anwyl ac yn drigarog wrth yr rheini y bore yma hefyd. O Dduw, felly da ni'n gweddio. Am y gair heddiw, da ni'n gweddio y byddai un cael rhyddid, y bydd yr un drwg yn cael ei dawelu, ac o Dduw, bydd na ddim byd ond dyrchafu Iesu Grist, a dy gynllun di o Dduw dad, ac yn nerth yr ysbryd da ni'n gweddio hyn. Amen.
Felly, os ydy Duw wedi gallu ffeindio fi yn fy malchder ac yn fy mywyd crefyddol, mae'n gallu ffeindio unrhyw un. Mae Duw yn gallu ffeindio'r enaid coll yna sydd yn crwydro ac yn desbryd i gael atebion. Mae'n gallu ffeindio nhw hefyd. Mae Duw hefyd yn gallu sobri a galw adref enaid sydd ar hyn o bryd yn fwriadol yn gwrtho Duw. Dyna beth mae Duw yn gallu gwneud. Mae Duw yn gallu chwilio am yr rheini sydd yn chwilio, mae'n gallu chwilio am yr rheini sydd ddim yn chwilio, a mae'n gallu i'w canfod nhw a dod â nhw nôl yn saff. Felly, cefndir yr hanes yma yn Jeremia ydy bod y genedl Juda yn Babylon, in exile, am addoli duwiau paganaidd a dechrau dod â pethau'n groes i ewyllus Duw. Maen nhw'n isel i hysbryd a maen nhw'n ysgrifennu salmau sydd yn cyfleu hynny, bod nhw yn hiraethu, bod nhw ddim yn hapus. Da ni'n gweld Jeremia a Sephania wedi bod yn proffwydo gobaith a ddewid a cyfamod newydd Duw. Ond, mi oedd yna competition, mi oedd yna broffwydi eraill o gwmpas yr un cyfnod. Ac oedden nhw'n dweud pethau fel hyn, peidiwch â poeni, fyddwn ni nôl mewn chydig fisoedd, fydd yr cyfnod yma yn Babylon ddim yn hir, ac oedd hwnna'n mynd yn groes i neges Jeremia. Mae Jeremia yn amhoblogaidd oherwydd roedd o'n pregethu 70 mlynedd. Da chi'n mynd i fod 70 mlynedd yn Babylon. Gawn ni ddarllen adnod 10 o benod 31. Na ci, sori, 29 dwi dde. 29 adnod 10. Fel hyn y dywed yr arglwydd, pan gyflawnir 10 mlynedd a 30 i Babylon, ymwelaf â chwi a chyflawni fy mwriad Dionys tuag atoch, i chadfer i'r lle hwn. Felly, da ni'n gweld yn fama, trwy genedwri Jeremia, bod gan Duw fwriadau Dionys tuag at I genedl, i'ch adfer i'r lle hwn. So mae yna 70 mlynedd, mae hynny'n glir, dyna'r neges, dydy o'm yn feg, does na ddim diffyg gwybodaeth yma I bobl Juda sydd yn Babylon. Maen nhw'n cael gwybod bod yna 70 mlynedd yn mynd I basio. Ond ar ôl 70 mlynedd, mae Duw yn cynllunio bwriadau Dionys ar eu cyfer nhw i'w hadfer nhw yn ôl. Rwan, da ni'n cael y salm yma, salm 137, ac adnodau 1 I 4. Ger afonydd Babylon yr oeddem yn eistedd ac yn wylo wrth I ni gofio am Seion. Ar yr helig yno, bu ni grogi ein telynau. Hongia nhw fyny chi, a'r holl offerynnau, mae'n debyg. Oherwydd yno, gyfynodd yr rhai am caethiwau am gan, a'r rhai a'n haraethiau am ddiferwch. Canwch I ni, meddent, rai o ganeuon Seion. Sut y medrwm ganu can yr arglwydd mewn tir estron? Rwan, ar yr wyneb, mae o'n edrych fel petai y genedl yn profi hiraeth. Ond yn ymarferol, maent yn genedl wan sydd o fewn y drefn Babyloniaid yn mynd yn gyfoethocach. Mae plant nhw yn edrych â prodi mewn I draddodiadau'r Babyloniaid, mae'r plant yn dechrau siarad iaith y Babyloniaid, a pan ddaeth y newydd ar ôl 70 mlynedd bod nhw'n cael dychwelyd, allan o 600,000 o bobl aeth i'r gaethglyd, dych chi eisiau rhoi ges faint oedd eisiau mynd yn ôl? Dych chi eisiau rhoi ges? Not a lot. 40,000 nath dderbyn y cynnig I fynd yn ôl. 6.5%. Dyna pam yn adnod 13, mae yna bwyslais ar chwiliwch a choll galon. Peidiwch â jyst edrych yn half-hearted. Dyna pam bod cyd-destun yn bwysig. Achos da ni'n cael yr adnod yna, ceisiwch am cael, dyna a ddewid Duw, dewch ato fi. Ond pan mae 70 mlynedd yn pasio,
pa mae'r addewid yn cael ei roi, gewch chi fynd yn ôl, dim ond 40,000 oedd eisiau gwneud hynny. Oedd yn gweld be oedd Duw yn gynnig yn well na be oedd gynnyn nhw'n Babylon. Sut felly mae Duw yn delio gyda'r rheini sydd eisiau ei adnabod o ddifri? Os ydy Duw yn dod yn agos at enaid pechadur, a bod pechadur yn ymwybodol o be sydd yn digwydd, bod o'n hollol awer bod Duw yn gwneud rhywbeth yn ei fywyd o, mae enaid, mae'r person yna, yn rhyfeddu ac felly yn peidio methu ymateb. Dyna dwi'n credu. Os ydy Duw go iawn yn gwneud rhywbeth yn mywyd rhywun ac yn gafael yn yr enaid yna, achos yn y bôn, fel eneidiau, fel pobl sydd yn crwydro'r byd yma, da ni'n aml iawn yn dod at lefydd at adegau yn ein bywyd. Da ni yn cwestiynu be di pwrpas bywyd. Ac os ydy Duw yn torri mewn ac yn deud, dyma di pwrpas bywyd, dwi'n rhoi hwn i chdi, mae yna rhyw fath o ymateb yn gorfod digwydd. Dwi'n credu bod o'n rhoi pwyslais, dwi'n credu bod Duw yn galw ni, ac felly ni'n dewis ni. Ac felly mae Duw yn gwneud rhywbeth yn rhoi gwerth i ni. Da ni'n gwybod dydan, Duw sydd ar afael sicraf fri, ei ddefaid sy'n adnabod llais y bugail. Rwan, dydwch wan bod ni'n byw, dydwch bod ni mewn sefyllfa lle mae'r stafell yma'n hollol dywyll. Dim gola o gwbl. Y cwestiwn fysa rhywun yn naturiol yn gofyn ydy, oes na rhywun yna? A sy'n ni'n licio meddwl bod chi ond yn gofyn y cwestiwn yna os oes na rhyw sŵn bach yn digwydd sydd yn gyrru chi ofyn cwestiwn oes na rhywun yna. Duw, wyt ti yna? A dyna mewn ffordd ydy ffordd dwi'n licio meddwl am sut mae enaid yn ymateb i Dduw. O brofiad yr unigolyn, diom yn gwybod bod Duw yna. Ond mae'r byd yn hollol dywyll. Ond mae yna rhyw synnau yn dod i mewn weithiau o'r tu allan sydd yn gwneud i rywun i ofyn oes na rywun yna. Weithiau mae rhaid i'n byd ni fynd yn dywyll ddi mwyn bod ni'n sylweddoli bod yna rywun yna'n rhywle'n gweithio yn y cefndir i ddod â ni allan o'r tywyllwch yna. Fysa ni'n gofyn os oes rhywun yna os nad bod ni wedi clywed sŵn. Be sy'n fendith efo'r persbectif yma ydy'r ffaith bod gwaith o beswadio yr Efengil neu egluro'r Efengil i'r rheini sydd ddim eto'n adnabod Duw yn gymharol hawdd achos Duw di'r un sydd yn gwneud y gwaith caled. Duw di'r un sy'n gweithio yn y dirgel i ddod â pobl yn agos. Ein gwaith ni di gweddio am yr rheini. Da ni'n sôn am y plant yn y stafell drws nesaf. Da ni weithiau'n teimlo, dwi eisiau deud hyn nhw, dwi eisiau ffeindio'r ffordd glyfar neu syml o ddeud hyn. Ein gwaith ni ydy gweddio amdanyn nhw. Gweddio bod Duw yn ei ras yn dangos yr un mesur o ras ydych chi wedi brofi. Mae hynny'r un fath, mae'r un peth yn wir am oedolion. Rheina ydych chi'n gweithio fo nhw yn gwahanol swyddi ydych chi'n neud. Dim ffeindio'r amser rhwng gwers 3 a 4 neu rhwng egwyl a'r wers nesaf i ddeud rhywbeth clyfar neu dweud rhywbeth am Iesu Grist. Ond gweddio amdanyn nhw bod nhw'n dod efo'r cwestiynau i chi a bod chi'n ffurfio cyfeillgarwch a bod chi'n barod i wneud hynny pan mae'r cyfle yn dod. Yn adnod 11 o benod 29, da ni'n cael yr adnod yma, 11 yn dweud, oherwydd mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medd yr arglwydd. Bwriadau o heddwch nid niwed, i roi chi ddyfodol gobeithiol. Da ni'n mynd drwy'r benod yma yn drefnus fel mwyn bod ni'n adeiladu ac yn cael gweld y pictiwr pan mae Jeremia'n dweud wrth bobl Jiwda, ydych chi'n mynd i fod yna 70 mlynedd. Diolch jyst yn gorffen y cyhoeddiad yn fanna. Mae o'n mynd yno drwy'r camau yna o ddweud gynnau fwriadau daionus ar eich cyfer chi. Mae o wedyn yn dweud, hir a naw, mae gynnau fwriadau daionus ar eich bwriadau. Ond wedyn, da ni'n cael yr lein yma yn adnod 11, bwriadau o heddwch, nid niwed
i roi i chwi ddyfodol gobeithiol. Rwan, mae hwnna'n wir i ni fel Cristnogion hefyd. Mae hwnna'n hyfryd o ddarlun, achos beth bynnag da ni'n mynd drwyddo fo heddiw, da ni'n gwybod bod ni'n dyfodol ni'n saff. Da ni'n gwybod bod Duw ddim yn cynllwynio i wneud niwed i ni. Oes, mae yna wersi lle da ni angen dysgu sydd yn gwneud ni werthfawrogi yn fwy be mae Duw wedi wneud ac yn gwneud, ond mae'n dyfodol ni yn obeithiol. Y nefoedd ydy hwnna. Yn Jeremia, penod 31 ac adnod 33, 31-33, da ni'n cael yr adnod hyfryd yma. Dyma'r cyfamod a wnaf a thu Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Rhof yng nghyfraith o'i mewn, ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fi'n dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Yn fama, mae Jeremia dal yn siarad, dal yn dweud beth ydy mewyllus Duw ar ei cyfer nhw. Mae'n cyfeirio at y cyfamod newydd. Lle oedd yr hen drefn yna o gael yr contract yna, lle oedd nhw'n gorfod mynd nôl ymlaen at yr offeiriad a gofyn am boeth offrwm neu hedd offrwm, oedd hwnna dod i ben. Dwi'n yn gwybod os di hwn yn ddarlun sydd yn helpful, ond fel hyn dwi'n meddwl amdano fo. Pam oedd pobl yn cael mobile phones yn wreiddiol, oeddech chi ar contracts pay as you go, oeddech? A pam oedd yr credit yn rhedeg allan, o'ch chi'n gorfod cael contract arall? A dyn oeddwn ni'n eitha apprehensif, ddim yn siŵr os oeddwn ni eisiau clymu'n hynna'n i'r contracts newydd yma, oedd o'n rhoi data, oedd o'n rhoi munudau i chdi, oedd o'n rhoi gallu chdi downloadio lluniau a pethau. Achos yn wreiddiol, dwi'n cofio pan mam a dad gael ffôn, doedd y mobile phone ddim yn cael ei ddefnyddio yn tŷ, ond yn cael ei switcho ffwr ac yn cael ei roi yn cwpwr, achos oedd nhw'n tŷ. Oedd y mobile phone ond yn cael ei ddefnyddio pan oeddech chi'n gadael y tŷ, mwyn bod chi'n gallu ffonio'r person yno pam oedden nhw'n y siop, rhoid ymlaen a rhoid off. Ond dwan, da ni'n gyson yn cael cyswllt efo'r bobl yma sydd yn anwyl i ni. Does a ddim terfyn, does a ddim gorffan, da ni'n rhedeg llun o credit. Ac da ni'n sylwi yn ein perthynas ni fod Duw, os da ni yn credu yn Iesu Grist, bod y contract yna, bod y berthynas yna fod Duw yn barhaus. Diolch yn dod i ben. Mae Duw wedi talu pris y contract a mae efo ni am byth. Dwi'n gwybod os oedd yn helpful, ond fel ni'n meddwl amdano fo. Mae'r Cristion yn byw bob dydd wan yn gwybod bod ganddo ddyfodol gobeithiol o'i flaen. A'r cwestiwn dwi eisiau just herio a gofyn i chi bore yma ydy, ydych chi'n byw fel petai hwnna'n reality i chi? Achos mae yna gymaint o bethau yn ein styrbio ni ac sy'n hitio ni ddar un hechal ac sydd yn gwneud ni ystyried, wyt ti yna o gwbl Dduw, mae hyn yn rili anodd wan. Ydych chi'n ymwybodol, ydych chi'n cofio bod Duw ddim yn gweithio mwyn gwneud niwed i chi. Bwriadau o heddwch sydd ganddo fo, a mae eisiau rhoi dyfodol gobeithiol i chi yn y nefoedd. Da ni'n gwerthfawrogi hynny. Achos mae'n amser yn mynd i ddod, nath Anes da fi wneud insurance, da ni'n gorfod ailfargeisio, a ti'n gorfod cael critical illness insurance yn dod. Ac nath o daflud ni chydig bach, achos oedd y cwestiynau oedd y person yn gofyn yn neud ni deimlo bach yn anesmwyth. Achos oedd chdi'n gorfod deud am family history, ochr Anest ag ochr fi, a bob tro oedd chdi'n deud, o ia, oes, mae dad wedi cael hyn, neu o oes, mae mam fi efo hyn. Bob tro oedd chdi'n deud hynny, oedd chdi wedyn i cael llwyth o gwestiynau eraill wedyn. Oedd chdi'n mynd, oce, iawn, aros efo fi, dwi'n sgor agor tab arall, gorau gofyn y pethau yma. Ac oedd yn gwneud chdi'n ansicr, achos ar ôl ni ddatgan un peth, dyma nhw'n deud, o iawn, os ti yn mynd yn sal efo'r un peth, fedra ni ddim talu allan y critical illness policy i chdi, achos ti rhy agos at y person sydd wedi cael y peth yna. Ac oedden ni fatha, ond holl boint critical illness ydy, dwi ddim efo fo wan, os di wbeth yn dod, dwi aber yn hyn. Sut da ni'n mynd i dalu? Os dwi'n methu gweithio, os di Anes methu gweithio, mae pethau yma wedyn up in the air. A o'n i wedi gwybod yn paratoi wedyn ar gyfer hwn, a cael yr adnod yma, bwriadau heddwch, nid o'n i wedi chi, i roi chi ddyfodol gobeithiol. Rwan, mae'n amser yn mynd i ddod, da ni'n gwybod pryd, lle da ni'n mynd i gymryd un hanadl o la un. Da ni'n gwybod o dan pa amgylchiadau,
Ond beth bynnag sydd o flaen y Cristion, da ni'n gwybod bod ni'n credu a bod y nefoedd o'n blaen. Unwaith mae Duw wedi gafal yno ni, does na ddim colli ffydd. Wrth gwrs, da ni'n gallu mynd i grwydro, ond mae'r arglwydd Iesu'n bencampwr canfod i ddefaid ac yn ei galw nhw yn ôl. Dyna pam dwi'n aml yn dieddol o bregethu, achos bod fi'n mynd rownd capeli bach ar draws Pen Llŷn ac yn y blaen, dwi'n aml yn herio pobl i ystyried lle da chi. Achos mae'n ormod o risg peidio tsecio bod ni'n gwirio, ydyn ni'n adnabod Iesu Grist. Felly, da ni wedi edrych yn sydyn iawn ar sut mae Duw yn delio gyda'r rheini sydd eisiau adnabod o ddifri. Da ni'n edrych wan ar sut mae ceisio Duw. Sut da ni'n gwneud hynny? Achos yn Jeremia 29, adnod 12, da ni'n cael yr adnod hyfryd arbennig yma. Chi'n barod am hon? Yna galwch arnaf, a dewch i weddio arnaf, a grandawaf arnoch. Dyna be mae Duw yn dweud. Sut mae ceisio Duw? Da ni alw arno fo, dewch i weddio arno fo, a neith o wrando arno ni. Dyna sydd yn hyfryd. I Dduw, mae'r weddi yna, gweddi, dewch i weddio arno fi, yn debyg i'r sŵn cyntaf yna mae baba newydd yn ei wneud. Rwan, yn tu ni, neu yn teulu ni, mae yna 8 o wyrion a wyresa. A beth sy'n hyfryd ar hyn o bryd yn y cyfnod yma ydy, maen nhw i gyd yn chwarae fe gilydd yn ystafell arall, a da ni fel oedolion yn gallu jyst cael sgyrsiau, cael panad. Maen nhw wedi cyrraedd yr oed wan, lle mae hyd yn oed y fenga, Brychan, dwi'n meddwl sydd yn 8 mis erbyn hyn. Mae Brychan, mab fy mrawd, mae o'n gallu cael ei entertainio gan yr un sydd yn 10 oed a 8 oed, so maen nhw'n hapus iawn yn ystafell arall. Ond mae'r rhyfedd de, os oes y sŵn crio'n digwydd, mae'r mamau yn gwybod yn union babi pwy sy'n crio. Tadau ddim. Ys gêm syniad. Da ni'n clywed nhw'n crio. Ond mae'r mamau gyda, tirion di hwnna. Brychan di hwnna. Ac felly, os da ni'n gallu adnabod, neu os y mamau yn gallu adnabod sŵn i plant, dychmygwch yr ymateb sy'n digwydd pan mae Duw yn y nef, neu Duw sy'n bresennol ym mhob man, yng ngorsedd gras yn fanna'n clywed pechadur am y tro cyntaf un yn galw allan ac yn gweddio. Jyst y rhyfeddu yna sy'n digwydd, bod Duw yn dweud mewn ffordd, dwi wedi bod yn disgwyl oes i glywed y sŵn yna. Be sydd yn anffodus ydy bod y cyfnodau yma, lle da ni'n dod i ofyn y cwestiynau mawr am fywyd, yn dieddol o godi pan da ni'n mynd drwy adegau anodd. Dyna reality, ynddo? Pan da ni'n mynd drwy adeg, da ni ddim yn licio, pan da ni'n cael rhyw brofedigaeth, rhywbeth sydd yn siglo ni yn ein hitio ni, rhywbeth sydd yn brifo fwy na ddyla fo, ond mae'n hitio ni yn galad. Profedigaeth, salwch, rhyw ddigwyddiad, weithiau, dydy'r peth ddim di digwydd hyd yn oed. Just y reality o, waw, bron i hwnna ddigwydd. Oedd Anest yn dod adra gwaith dyn nhw'n y blaen, gwna ddamwain di digwydd yn ffordd lle nath na 6 car gael ei hitio gan lori. Oedd Anest yn pasio drwy fanna 7 munud cynt. Ac oedd eitha, waw, sy'n ni jyst i gadael Llangefni, jyst mymryn yn hwyrach, neu mymryn yn gynt, sy'n ni wedi bod yn y 6 car yna. Jyst yn eich di feddwl dydy. Mae'n drist ydy bod y pethau yma, yr adegau yna, yn gyrru ni ofyn y cwestiynau mawr yna. A dyna, efallai, ydy'r cyfnod cyntaf i chi ystyried y cwestiynau mawr yna. Dwi'n cofio, da chi'n gwybod yr hanes, dwi'n siŵr, nathon ni fel teulu golli 9 do pan oeddwn ni yn Ariannin, yn marw ar awyren, ac o'n i yn blwyddyn 5. A dwi'n cofio, dyna'r tro cyntaf fi yn blwyddyn 5 ysgol gynradd ystyried beth o'i golli rhywun. A dyna wedyn, yr ha wedyn, mewn ffordd, nes i fynd i Cwynta, ar Wersyll, a nes i ddod yn Gristion. So, y cwestiynau yna, y peth mawr yna, di effeithio fi, yn ddigon fi ystyried, mae rhaid bod yna fwy fywyd na hyn. Mae rhaid bod fi gael sicrwydd yn Iesu Grist. A wedyn gallwn ni fod am flynyddoedd yn meddwl bod ni wedi ffeindio Duw mewn pob math o lefydd. Gallech chi fod yn bobl sydd yn mwynhau celfyddyd,
philosophy, gwyddoniaeth, cerddoriaeth, natur, y bydysawd. A dyna mewn ffordd ein henaid ni, bod o ddim yn gwybod, yn meithrin y ddawn yna o chwilio ac ystyried pwy so a mesur, ydy Duw yn y celf, ydy Duw yn y gerdd, ydy Duw yn y bydysawd, yn yr greadigaeth. Un arwydd clir o fwriad y Cristion, neu rhywun sy'n chwilio, ydy ei awydd i fod yn y capel ac eisiau bod yn sŵn y gair yn cael ei bregethu. Rwan, oherwydd magwraeth ac magwraeth capel a mynychu ysgol Sul, mae posib y gyda ni wybodaeth da o be mae Duw wedi gyflawni eich mwyn. Felly bod gyda ni lot o wybodaeth, gwybod yr hanesion i gyd. A da ni'n gwybod am Iesu Grist, da ni'n gwybod am gynllun Duw y Tad, a da ni'n gwybod am waith yr Ysbryd Glân i ddwy ni yn agos. Ond ydy gwybod y pethau yma yn ei hun ddim yn ein hachub. Mae'n wybodaeth ffeithiol, ond mae rhaid ni roed i'n ffydd yn Iesu Grist. A weithiau, da ni'n cael ein symud dydan mewn oedfaon i ddechrau crio, a bod yn emosiynol, a bod pobl yn gofyn i chi dewch i'r ffrynt i wneud rhyw benderfyniad. Dydy hynny yn ei hun ddim yn gwneud ni gredu, achos buan iawn mae'r teimlad yna yn gallu mynd heibio. Creu hwnna, neu be oedd hwnna? Mae angen i 3 peth gydweithio fo'i gilydd. Mae angen i'r meddwl wybod, mae angen i'r emosiwn deimlo, a mae angen i'r ewyllus ar galon wneud penderfyniad. Diolch yn gallu bod yn un o hynna ben ei hunan. A'r cyfan oll yn cydweithio wedyn mewn harmoni oherwydd y newid sydd yn digwydd yn y galon. Achos da ni'n gwybod dydan, yn yr oes da ni'n byw ohoni, da ni'n lot fwy acute dydan i bethau fel dementia ac Alzheimer's, a pethau sydd yn dwyn y pethau yma o'r cof. Felly mae'r pethau da ni'n gofio yn gallu mynd yn angof. Mae'r pethau da ni'n deimlo yn gallu, diwrnod arall da ni'n gallu teimlo'n rybys. Ond neith Duw wneud dim byd, neith Duw byth rhywbeth i dorri eich calon. Dyna sydd yn hyfryd, bwriadau Dionys sy gynno fo, nid niwed i chi. Felly mae'r 3 peth yna, y meddwl i wybod, yr emosiwn i deimlo, a'r ewyllus ar galon yn wneud y penderfyniad. Y galon sy'n llywyddu ac in charge o'r enaid. Y cwestiwn mawr felly, oedd yn wynebu'r Iddewon ar ddiwedd 70 mlynedd oedd, faint da chi isio Duw? Dyma'r fargen, dyma be mae Duw yn gynnig. Cynnig bod chi'n cael dod nôl i le oeddech chi cynt, nôl i Seion. A mae'r cwestiwn, yr un cwestiwn i ni, ydych chi eisiau bod Duw yn bopeth i chi? Ydych chi eisiau bod Duw yn arwain eich bywydau? Ydych chi eisiau bod Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr? A bod hynny'n golygu rhywbeth yn fwy na jyst dweud hynny. Duw sydd ar hawl i'n cyfeirio ni a deud pwy ddylen ni dreulio'n hamser gyda, pwy sy'n ddylanwad da, a bod ni'n ystyried y pethau yna. Duw sy'n gosod trefn i'n bywyd teuluol ni, i'n gwaith ni, i'n amgylchiadau ariannol ni, i'n diddordebau ni. Ac felly mae Duw yn dweud trwy law Jeremia, os da chi isio fi, ceisiwch gyda'ch holl galon. Rwan mae'r cwestiwn hwnna yn lot mwy weighted dydy. Mae yna lot fwy o bwyslais ar hynny wan. Wan bod ni'n gwybod be oedd y breintiau, be oedd nhw'n fwynhau yn Babylon, bod Duw yn dod ac yn deud, os da chi isio fi, dyma be mae'n olygu. A 40,000 naeth ymateb. Dyma sut mae Duw yn ateb. 29:14, da ni'n cael yr adnod hyfryd yma. Fem cewch medd yr arglwydd, ac fe adferaf i chi lwyddiant. A'ch casglu o blith yr holl genhedloedd, ac yr holl leoedd y gyrraes chwyddynt medd yr arglwydd, ac fe'ch dychwelaf i'r lle y caeth gludwyd chwi ohono. Mae Duw yn adfer yn ôl. Yn yr un modd, da ni'n edrych ar y ffordd mae Duw yn ceryddu neu'n danfon addag Efa allan o'r ardd. Da ni'n cael y sefyllfa lle mae Duw yn dweud yn fanna'n sydd bod o'n gweithio ar gynllun i ddod â nhw'n nôl. Mae'n gadael nhw fynd ar ben eu hunain yn ddiobaith, ac i'r greadigaeth ac i ni yma heddiw, da ni'n cael bod yn rhan o'r addewid yna, bod Duw eisiau adfer ni yn ôl i berthynas
efo Duw, i'r lle caeth gludwyd chi ohono. So os da ni'n teimlo tho lle bynnag ydyn ni in exile, yn bell o Dduw, yn y gwahanol bethau, da ni wedi ffeindio yn hynna'n yn ymdroi yn nhw ac argoll yn nhw. Mae Duw yn dweud beth dychwelaf chi yn ôl. Os yn gofyn am gael adnabod Duw go iawn, mae o'n barod i agor y drws. Mae Duw yn gwybod pan da ni'n ei geisio fo o ddifri. Achos yng nghyfnod Jeremia, roedd llawer i broffwyd yn deud y bydd bob dim yn iawn yn y diwedd. Celwydd oedd hynny. Mae'r byd o'n cwmpas yn dysgu bod gwneud gweithredoedd da a bod yn glen efo pawb yn ddigon. A dyn ni'n edrych ar y byd. Dyn ni'n edrych ar y byd a dyn ni'n meddwl, ia, dyna be maen nhw wedi seinio fyny iddo fo, bod yn glen yn ddigon. Ond o chwilio'r Beibl a neges Cristnogaeth i'r holl fyd, gwelwn bod yr rheini sydd yn chwilio a'i holl galon, yr rheini sydd wedi gweld arwyddocad a gwerth calfarian bersonol, a sydd wedi gofyn am faddeuant a bod eu pechoda nhw wedi madda, nhw sy'n cael mynediad gobeithiol hyfryd i'r nefoedd. So'r cwestiwn dwi eisiau gadael chi efo ydy, pa fath o gyfarfyddiad da chi wedi cael efo Iesu Grist? Ydy wedi gwneud ei hun yn amlwg i chi? Ydy wedi cyflwyno ei hun i chi? Achos be mae Duw wedi wneud yn rhyfeddol, mae o wedi prynu eich enaid chi o afael yr un drwg. A mae hynny wedi costio'n sylweddol i Dduw. Dwi eisiau chi ystyried, dwi eisiau chi gredu bod chi'n werthfawr iawn i Dduw. Da chi'n fuddsoddiad, da chi'n investment. Oherwydd yr hyn, mae Duw wedi gwneud i'n cael ni, yr ymateb cywir i hynny, ydy rhoi di'n bywyd i wasanaeth iddo. Felly, be di arwyddion y bywyd newydd? Gweddio, darllen, parchu ei air, dod i'r capel, ia? Diolch, dangos diolchgarwch i Dduw. Felly mae yn rybydd be mae Jeremia yn ddweud wrth y genedl. Fe ymceisiwch am cael pan chwiliwch a choll galon. Da ni wedi gweld o fynd drwy'r chydig adnodau, da ni wedi darllen efo'n gilydd. Ewyllus Duw, cynllun Duw. Diolch jyst yn dweud, mae'n mynd i fod yn 70 mlynedd, deal with it. Mae'n dweud, dyma ydy fy mwriad i. Dwi ddim yma i dorri'ch calon chi. Dwi yma i chi. Dwi eisiau adfer chi yn ôl. A mae hefyd yn dweud, dwi'n gweithio mwyn dod â cyfamod newydd sydd yn rhoi Iesu Grist o'i mewn. Ia? Dim yr hen drefn o ofyn am faddeuant bob hyn a hyn, ond un aberth sydd yn golchi cyflwr pechadurus sy'n calon ni a gwneud ni'n iawn efo Duw. Felly fe ymceisiwch am cael pan chwiliwch a choll galon y rhybydd a'r gwahoddiad mae Duw yn rhoi. Amen. Gawn ni ganu i orffen. O amdreiddio i'r adnabyddiaeth o'r unig wir a bywiol Dduw, i'r fath raddau a fo'n lladdfa i ddychmygion o bob rhyw. Credu'r gair sy'n dweud amdano a'i natur ynddo amlwg yw, yn farwolaeth i bechadur heb gael iawn o drefniad Duw. Diolch.
Dewch i ni ddeud gras ein harglwydd efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.